Alors, la dernière fois, on a fait l'exercice 5 du livre. On a fait le partie 1, 2 et 3. Donc, dernière question, c'est dresser un tableau représentant la composition molaire du mélange. On a vérifié que cette réaction n'est pas totale. Pourquoi? Parce que à la fin de la réaction, la quantité ou aucun réactif s'annule, n'est-ce pas? On a dit, pour cela, on dit que cette réaction n'est pas totale. La réactif devient zéro à la fin de la réaction. Monsieur, هيدي الرياكسيون ديستيريفيكاسيون هي من أهم الرياكسيون وفي إلكم 95% يعني بين 95% ل 97% بيجي بالاكزامان اوفيسيال سؤال عن الاستريفيكاسيون عن هيدي الرياكسيون الموجوده بالسؤال. واحد من الكيستيون يلي بينطرحوا بحال انطرح الاستريفيكاسيون هو البارتي اللي انا بدي زيده. بس خلينا نرجع نتذكر سوا استاذ السؤال. عندي هيدي الرياكسيون انها ريفرسيبل n'est pas totale. مع le nombre de moles initial pour chaque réactif, on peut trouver d'après le tableau, ici, monsieur, après 4 heures, on a dit 4 heures, il y a une fin de la réaction. Donc, après 4 heures, on a la quantité de chaque substance présente dans le mélange réactionnel. D'accord? Donc, ici, c'est 0,42. On a dit là, nous avons 0,08. C'est X. On laisse la main à 4,2. Ça devient, c'est 0,5. Ah oui, là, 0,5. D'accord. Yeah. Regardez cette question. Alors, calculez le rendement de cette réaction. Calculez le pourcentage de rendement pour cette réaction. C'est quoi le pourcentage de rendement? C'est le nombre de moles actuel, yani le réel de l'ester, sur le nombre de moles théoriques de l'ester fois 100. باش اشتغلنا على nombre de moles لأنه بالexercice on a utilisé le nombre de moles. Au début, pour trouver le pourcentage de rendement, il faut trouver le nombre de moles actuel et le nombre de moles théoriques. N'est-ce pas? لما يكون في عندي استاذ رياكسيون توتال اجباري حيقول لي هو انه calculer le pourcentage de rendement sachant que la masse او le nombre de moles بيعطيني رقم بيعطيني النمبر de moles actuel او الماس actuel. طب انا هون الكيستيون يا استاذ بس calculer le pourcentage de rendement de cette réaction. طب كيف بدي اجيب النمبر de moles actuel وكيف بدي اجيب النمبر de moles théorique؟ فاذا نعم هلا فينا نقول انه هو وصل ل 0.08 هي الاكتوال والتيوريك انه كان لازم يوصل 0 او يلا هلا بنحكي استاذ. ماشي الحال؟ وي فاذا لحتى نشتغل نستعمل البن اذا بحاجه له. استاذ نحن بالكالكول اللي عملناه بالتابلو انا اذا بدي اجيب الروندمون البورسنتاج دو روندمون راح اخذه مثلا لل C5H10O ou bien le H2O. يعني pour l'un de produits, on a dit que le pourcentage de rendement, on l'utilise pour l'un des produits. Oui ou non? Oui.
خلينا نشتغل استاذ على C5H10O. Le nombre de moles après 4 heures, c'est égal à combien? 0,42. Monsieur, هيدي 0,42. هيدي هي النمبر de moles Actuel. réel à la fin de la réaction. مش هيدي عملنا لها كالكول لأنها رياكشن ريفرسيبل. عملنا كالكول وقلنا النمبر de moles formé ل C5H10O. هيدي هي استاذ النمبر de moles réel. هيدي النمبر de moles actuel. Ça va؟ تيوريك 0,48. طول بالك بس استاذ. فاذا دونك لو نومبر دو مول ريال للبرودوي هي 0,42 مول. كيستيون. Ça va? C'est clair pour tout. فاذا استاذ لان الرياكسيون ريفرسيبل نحن هلا بعدين حنعرف شو اسمها هيدي النقطه ال 4 اور هي حيكون اسمها le point d'équilibre او l'état d'équilibre. بعدين حنحكي عنها مش وقتها. بس المهم لما اوصل برياكسيون ريفرسيبل وتوقف الرياكسيون هيدا النمبر دو مول اوبتوني هيدا النمبر دو مول ريال او الاكتويال. من وين باخده استاذ؟ بناخده من التابلو. فاذا دائما بالرياكسيون ريفرسيبل النمبر دو مول اكتويال هو النمبر دو مول à l'équilibre ou à la fin de la réaction بناخده من التابلو. Concernant le nombre de moles théoriques, استاذ نحن مش قلنا انه الرياكسيون ريفرسيبل؟ يعني ولا رياكتيف va s'annuler à la fin de la réaction. لما بدي اشتغل وجيب النمبر دو مول تhéorique, on suppose que la réaction est complète. ركزوا على هيدي النقطة منيح. بفترض انه الرياكسيون شو complète. لما تكون réaction complète يعني l'un de réactifs va s'annuler. Donc, il faut de 1 calculer le rapport de chaque réactif. جبنا le rapport. Donc, B est le réactif limitant. يلي هي 0,5 mol. Alors, nombre de moles لل B sur 1 بتساوي nombre de moles لل ester sur 1. Ça est égal à 0,5 mol. Donc, c'est la quantité théorique. مش نحن قلنا استاذ انه الكونتيتي تيوريك بنشتغلها à la fin de la réaction totale وبنشتغلها مع réactif limitant. مش بنجيها من الرابور ستوكيومتريك. Mais la différence entre la réaction totale et la réaction réversible, بالرياكشن توتال هو بيعطينا الاكتويال ونحن بنجيب التيوريك من خلال الرابور ستوكيومتريك. بينما بالرياكشن ريفرسيبل على l'état d'équilibre ou à la fin de la réaction réversible, هيدي بتكون النمبر de moles actuel. Pour trouver le nombre de moles théorique, il faut travailler sur le rapport stoichiométrique et on suppose que la réaction est complète. Donc, on trouve le nombre de moles théorique de l'ester et alors le pourcentage de rendement, là l'ester c'est 0,42 sur 0,5 fois 100 égale 83. بس خلينا نتأكد من الريبونس. بس مسيو شو يعني استر؟ شو قصدك فيها؟ هلا استاذ نحن بعد ما اخذنا اورجانيك. هو هيدا الكومبوزي اللي موجود عندي بالبرودوي اللي هو سي 5 ايوه هن في دو. نعم هن في دو برودوي. لا ما هيديك ننقي اللي بدنا اياه. اوكي مسيو بس فيني اسال سؤال؟ اكيد. يعني هو اذا كانت كومبليت مش هيك ريفرسيبل بيكون هو عاطينا الاكتوال نحن بس بنحسب التيوريك من خلال الرابور ستوكيومتريك وبنجيب البورسنتاج دو روندمون. بس اذا هيك ريفرسيبل بنحسب يعني بيكون عندنا بالتابلو الاكتوال وكمان بنحسبها نحن كانه كومبليت. وبس نحسبها كومبليت من الرابور ستوكيومتريك بنعتبر انه نحن جبنا التيوريك. اوكي. هيدا كيستيون très important monsieur. يلا بنزيدوا عنا استاذ مع l'exercice 5 sur le cahier. Alors calculer le pourcentage de rendement de l'ester. الكيستيون اذا بدكم تكتبوا calculer le pourcentage de rendement de l'ester ou de la réaction.
مين منه معنا بالجروب قبل ما تنقلوا الريبونس؟ انتوا استاذ 15 نسبة؟ المفروض في واحد ناقص يعني. مين يلي ناقص عنا اليوم؟ آم، D'accord, merci. في بتول في عندي هلا حدا رجع ظهر، ننطر دقيقتين بركي البروبليم دو كونكسيون. connection أستاذ. يلا dépêchez-vous. مسيو بتول عم تقلي ما عندها انترنت ما عم تقدر تفوت. D'accord. Yalla, on peut continuer? Oui. Vous avez terminé? Yeah. Les ions peroxodisulfate H2O8 oxydent les ions iodure U-. Cette réaction est représentée par l'équation suivante. H2O8 plus 2I- donne 2SO4 plus I2. À l'instant T égale 0, on mélange une solution à volume constant. 10 ml de peroxyde de sulfate d'ammonium et 50 millimoles d'iodure de potassium. On suit l'évolution de ce système et on recueille les informations présentes dans le tableau suivant. Tracez la courbe NH2O8 en fonction de T avec l'échelle 1 cm pour 150 et 1 cm pour 1 millimole. OK؟ أستاذ عندي سؤال. تفضلي. الإيودير دو بوتاسيوم هي 2I-. الإيودير دو بوتاسيوم مش هي. هي كاي. يا هكتب لكم تحت هي كاي. Mais lorsqu'on dit solution, c'est-à-dire dessous dans l'eau, ça devient K plus I-. I-. Le K plus c'est un ion spectateur, et le I- هي Bah, l'ion I-. qui va réagir. Ok, merci. De rien. فإذا أستاذ أكيد كلكم رسمتوا الجراف، وي؟ حدا ما رسم الجراف؟ 1 minute بس. نعم؟ لا. 1 minute. يا رح ارسم انا استاذ هلا الور للجراف. هيدا الطون. C'est le nombre de moles. C'est N en millimol. وهون في عنا الطون
en secondes. هلا استاذ انا رح ارسم يعني مثل allure داكور. هلا الارقام رح اخذها منكم. ماشي الحال؟ استاذ اذا هو يعطينا اشيال ضروري نرجع نكتب على الجنب اشيال؟ لا. إذا استاذ أنا رح بلش هون. C'est 1, 2, 3. Par exemple, c'est ici, c'est 10. OK. استاذ كبروا بعد للجراف نص ساعة. أنا مش حأرسم جراف استاذ، ما قلت لكم أنا رح آخذ الشل، بس رح أرسم allure للجراف. بس الأرقام رح أخذهم من عندكم، d'accord. C'est comme ça par exemple. أو خلينا نحي. C'est comme ça, par exemple. يلا. طيب انتوا استاذ مرسوم عندكم الجراف بعتقد الكل. يلا. Déterminer le nombre de moles de chaque constituant du mélange réactionnel pour T est égal 450 secondes. استاذ à T est égal 450 secondes قديش معكم النمبر de moles للأس 2 au 8 de moins؟ استاذ Oui. طلع معي 7,7. Donc, à T égale 450 secondes, le nombre de moles de l'S2 au 8 2 mois est égal à combien? À 0,75. هلا يمكن حدا استاذ يطلع معه 7.6 7.4. هلا هودي الفالور بضلهم اكسبتابل حسب نحن لي بوين يلي موجودين عندنا كيف وصلناهم. Donc pour dresser le tableau de variation à cet instant, il faut écrire l'équation. Alors on a 2i moins plus S2 au 8 2 moins nous donne I2 plus 2SO4 2 moins. سارة كيف بنشتغل على التابلو دو فارياسيون؟ أول شيء بنحط الفارياسيون كيف هي en fonction de x. Mais avant, on a ici, il faut écrire l'état. كيف حط فوق الرياكسيون. الرياكتيف pour le produit بعدين بالإكس. On a écrire l'équation, c'est comme ça. نعمل هيدا التابلو. Monsieur, il faut commencer à t égale 0. استاذ صح. Quels sont les constituants du mélange réactionnel à t est égal 0? شو الكomposition للميلانج réactionnel؟ معنا بالexercice معنا 10 millimol et 50 millimol. N'est-ce pas? Oui. Donc, pour l'I-, c'est l'iodure, c'est 50 millimoles.
Ou le S2 au 8 de moins, c'est 10 millimoles. Monsieur, بس ثانية فوق مش 0,75 7,7 millimol. When? فوق T égale 450 Donc, c'est secondes. 7,5 millimoles. Oui. Oui عشان هن Yal. Donc, c'est 7,5 millimoles. D'accord. Yeah. Alors, ici, c'est 0 et 0. Ils sont les produits. Yeah. Et ça va dans la variation. Sinon, il y a là directement. À n'importe quel instant. C'est sur les relations. Moins 2x, bien. C'est 50 moins 2x. Ici, c'est 10 Moins x. moins x. Et Plus ici, X. Plus x. Ou plus Moins X. 2x. En 2x 2X. monsieur بنحطها بالفارياسيون. هلا دغري انا عم بكتب على ان انستون تي. استاذ مش اخر شيء مش 2x. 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 Oui, oui, c'est 2x. Yep, ça va. Question? Y a-t-il de questions? أستاذ أنا حطيت فارياسيون ما بيأثر. حطيت variation. طيب, ça va. طيب, monsieur, le x est égal à combien ici? deux virgule cinq millimol Bravo. لأنه صارت 7,5. Bravo. Monsieur, faire attention. Vous devrez faire attention à ça. Donc, le nombre de moles restants de S2 au 8 2 mois, c'est 7,5. OK? Donc, c'est quel temps? T est égal 450 secondes. Donc, comme ça, on a le nombre de moles de S2 au 8 de mois à cet instant. C'est-à-dire c'est le nombre de moles restants. Alors, c'est 10 moins X est égal à 7,5. Donc, c'est X est égal à 2,5. Donc, 10 moins X est égal à 7,5. Alors, X égale à 2,5 millimoles. Maintenant, 50 moins 2x, il y a 50 moins 5, c'est 45. Ici, c'est 2,5. Et ici, c'est 5 millimoles. D'accord? Oui. Yeah. Déterminer la vitesse moyenne de disparition de peroxodisulfate et celle de formation de diode dans l'intervalle 0,450 secondes. Alors, il faut trouver la vitesse moyenne de disparition ou de formation. خلينا نشتغل أساس بالأول على الديسباريشن للأس 2 أو 8 2 mois. نرجع نشتغل على الفورماسيون للإي 2 à 0 ou 450. فإذا on travaille la vitesse moyenne de S2 au 8 2 mois. À cet instant, c'est quoi la vitesse moyenne de disparition? C'est égal moins delta N à à delta T. l'opposé
de la pente, yani moins delta 1 sur delta t, égale. À qui vous devrez écrire la définition, d'accord? Je vais mettre cette définition. Donc, la vitesse moyenne de disparition est égale à l'opposé de la pente de la séquente à ces deux instants, les 0, 450 secondes. Alors, est égal à moins 7,5 moins 10 sur 4, 5, 0, moins 0. Ça devient égal à combien? 5,55 fois 10 exposant moins 3 millimoles par seconde. Fois 10 exposant moins 3. Moins 3 unités, millimoles. 1 millimole par seconde. Par seconde ou seconde moins 1. La vitesse maintenant de formation, la I2. Bien sûr, il faut écrire quoi? Définition. Définition. Yeah. Est égal plus delta 1 sur delta t égal. C'est égal à combien le nombre de moles? 2,5. C'est 2,5. Mais monsieur, est-ce qu'on a le nombre de moles à 0? C'est 0, oui? C'est 0. D'accord. على 450 À 450, oui, monsieur. c'est 2,5 moins 0 sur 4, 5, 0 moins 0 est égal. Réponse c'est le même. C'est la même. 5,56. 56 fois 10 moins 3 millimoles seconde moins 1. فإذا monsieur, how the deux substances ont la même vitesse là? Pourquoi? عندهم نفس النمبر الفاكتور شو اسمه؟ الكوفيسيون. Oui, le coefficient. لأنه عندهم ممكن لكم déduire بنقول له إنه هودي deux substances أو هودي deux substances ont la même vitesse car ils ont le même coefficient stoichiométrique. هودي بنسميهم même coefficient stoichiométrique. D'accord? هاي إذا بدكم حطوها remarque. Question? Yeah. Partie 4, rapidement, c'est ce que tu as toute réponse. بس ترجعوا بس شوي. سوري بس. خلينا نعمل آخر بارتي. هيدي خليني نخلص آخر بارتي. خلاص مش الحال. واللي بده ينقل برجع بعطيه وقته فيه يرجع يفوت على معنا. خلينا نخلص explication. Yeah. Le mélange initial est-il stoichiométrique? Déterminer le temps au bout duquel la quantité de réactif limitant se réduit à sa moitié, يعني le temps de demi-réaction. Pour vérifier si le mélange initial est stoichiométrique ou non, il faut trouver le rapport. On a le nombre de moles initial de chaque réactif, alors on peut travailler sur le rapport. N'est-ce pas? Oui. يلا. فإذا أستاذ هيدا partie 4. D'après la question 2, on déduit que le mélange n'est pas stoichiométrique. أساساً خلينا نجيب نحن ال R de I- égale l'N لل I- c'est 50 sur 2 égale à 25. وال R لل S2 au 8 2 c'est 10 sur 1 égale 10. Alors, le mélange n'est pas stoichiométrique, ça?
صح. ده يدمر réactif. S2O يتضم هو الرياكتيف limitant. Le mélange n'est pas stoichiométrique راح اختصرها استاذ d'accord n'est pas stoichiométrique فاذا مين الرياكتيف ليميتون S2O8 2 ال S2O8 2 هو الليميتون. Alors pour trouver le temps de demi-réaction il faut faire quoi? Il faut définir le temps de demi-réaction. C'est le temps nécessaire pour que la moitié de la quantité de réactifs disparue. Yani, N à T et demi, 10 sur 2. c'est 10 sur 2 تعطينا 5 5 d'après le graphe. égale نعمل graphiquement 5 millimoles. Graphiquement, نعمل projection faisant le temps nécessaire. T et demi est égal à combien? هو تقريبا 1350 secondes. Merci. Donc ça, graphiquement, d'accord? Oui. C'est clair comment peut-on trouver le temps de demi-réaction? Oh, monsieur, هي 1500. أصلاً عنا 1500 هي 4,9. لا ما 50. Ben, est-ce de regarder dans le tableau? À 1500 لا بعد مش 1500 بعد 4,9 يعني قطعت ال5 صرنا اقل من 5 من خلال التابلو رح تطلع معكم سي à peu près 1300 secondes d'accord Oui. يلا فينا نكتب maintenant استاذ انا رح ارجع فوت ربنطر دقيقه او دقيقتين اذا ما حدا فات معناتها كلنا صرنا كاتبين الريبونس الكيسيون الباقيين استاذ رح احط لكم اياهم محضر الريبونس اللي لهم لانه الكيسيون الباقيين هن اكبر من هون فرجاء للمره الجاي بس ما بدي تحلوا بس اعملوا بريباراسيون لير l'exercice يعني خذوا بس ايدي دوني اكسترا أي واحد. الويت طيب. فيك تحط على آخر باج مش يلا. هون. اوكي استاذ يلي خلص فيه يظهر من الجروب يعطيكم العافيه Merci monsieur.